ꯃꯤꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯄꯤꯀꯦ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯄꯣꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯞꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯥꯃꯦꯁꯣꯔ ꯃꯉꯥ ngasi puduna laksariba sayulgi rasifol asi ngasi September gi tang 19 dagina lakadoriba October gi tang 3 fawbagi oiba sayul asi gi rasifol ni kudul tamjanabagi damak puduna laksariba si channel asina lepnaidana sayul khudingi namaji numit khudingi thamjariba sayulgi rasifol da ngasi puduna laksariba ngasi gi tang asida mawsa gumna tang ani to no thamjabagi matawgumna ngasiso tang 19 dagina tang 30 fawbagi September aroiba numit fawba sigima adugo October gi ahanba chayol horokpa tang amadagina tang 3 fawbagi manungdana kari kari phone leri haibama adugo chayol gi oina rasifol khudimaki oina magi matang yorokpa matamda aksang gi oina kari phone leri mahirui singina kari phone leri aduga pakang lesabi singina kari phone leri haibado thamjarakani kudol tamjage ngasi September ki tang 19 dagina lakadoriba October ki tang 3 fawbagi oiba sayol sigi rasifol kudol tamjage ming taminasi Pare dudi mayam ngasigi thamjariba sayol gi rasifol da pukning changna taminaba madi ming taminaba gi tanja lominarasi ahan basi mes rasifol lokusage mes rasifol gi oina ahan batang kitang 19 dagina tang 30 fawbagi manungda thabak suba nomba karbar toba kanaba matamni wanoma satpada wahay yamna nuksiraga tokani sasan gi marida yamna phagali aduga lemori batang amadagina tang 3 fawbagi manungda lamda chatkani anobu marup unagani laikai gi thabak thoromda pukning sangani sel yamna satpa matamni aduga sayol sida mes rasifol gi oina haksang gi oina di thoina kaidaba matamni mahiroi singi oina mahida fajana pukning ujaba ngamjaba matamni aduga sayol sida pakang lesabi singi oina thungnajaba matamni ani subada bres rasifol gi oina tang 19 dagi tang 30 fawbagi ahan tang ki manung sida wakhal yamna khangani tabak oina pangthokpa di ingam ngamdaba matamni mathau yamna chingani karbar oba suba noma kanabo kharwali lemori batang amadagina tang 3 fawbagi manungda mari mata yumda thunglagani sangi oina di kaide duga mahiroi singi oina mahida ningba itong thungdaba matamni pakang lesabi singi oina di aina singnagani subada methun rasifol gi oina han matang ki tang 19 dagina tang 30 fawbagi manungda tabak thoromda wakhal itaw gani pukning sarang nagani mathau chengani pamdaba marupka loina duna leigani sel yamna chattu matamni lemori batang amadagina tang 3 fawbagi manungda mingona leikhiba sel fangani subuno makana gani laikai gi thabak thoromda matam mangani haksangi oina di kaide mahigi oina di ningbi thungdaba matamni mahiroi singi aduga khang lesabi singi oina di hazadana khangogdana pamukta muknaduna leiba matamni mari subada karkat rasifol gi oina han batang ki tang 19 dagina tang 30 fawbagi manungda anduna lerakpa sel pham kya phangba matamni subu noma karbar to yamna kana jagani imung manung semgat sagat kani marup yamna thengnagani lemhori batang amadagina tang 3 fawbagi manungda sasan gi marida sel satkani umisei to bomingchat phangani lamdu yengu chatkani aksang gi oina di thoina kaiba leite mahigi oina di fajana adumak chathagani pakang lesabi singi oina di thungnagani Singha rasifol gi ahan matang ki tang 19 dagina tang 30 fawbagi manung sida mingona leikhiba sel kayama hajadana phangba matamni suba nomba karwar toba sing yamna kana jagani
wanomba mai pakani lemouri batang amadagi na tang mari fawagi manungsida lamtu koiba chatpa kana jaba matamni anubu marup mapang sin kaya am unagani yaiba isa isakpa artist ke lamda leiriba singi kana jaba matamni sa sangi karbar sel mangani aksangi oinadi thoidona kaiba leite mahigidi fajana da muksathagani duka pakang le sabi singi oinadi nungsinagani kanya rasi polgi oina tang kunipan dagi tang kuntra fawagi manungsida mingona laikiba sel pangani fam hongdo hongjin khara laigani anubu marup mapang pangani thabakkidamak wanomba mai pakani lamda satkani suba nomba karbar tawbasingi oina yamna kanajagani lemori batang amadagi na tang mari fawagi manungsida mathau yamna sinba matamni hongdo yamna thengnagani sel makhong yamna pale sel chatkani imung manung semjen sajingani duga haksangi oinadi kanya rasi polsi khwang naba tang chikpa khara laigani oina akaiba mak yamna kanan oibadi oiroi mahiru singi oina mahida fajana adamuk chatsajaba ngamjaba matamni aduga kanya rasi polsi pakhang le sabi singi oinadi chaliba sayol sida haina singnaba matamni mathangda tulla rasi polgi oina tang kunipan dagi na tang kuntra pawbagi ahan tangkaki manungsida lamtu koiba khara chatpa matamni anubu marup kaya masu unagani thabakkidamak wanomadi sakri khara thangani sel makong pangani aduga fam hongdo honjin khara laigani lemhori batang amadagi na tang mari pawbagi manungda mari mata yumda thunglagani imung manung semgat sagatgani sa sangi karwada sel mangani pungi sei tawba sana khonabagi thabakta mingchat pangani haksangi oinadi thoina akaiba leiroi aduga mahigi oinadi mahiroi sing se dingbi tung tung daba chayol sida khara laigani tulara se polgu pakhang le sabi singi oinadi muknagani brese rasi polgi oina tang kunipan dagi na tang kuntra fawagi manungsida lamda satkani pamdaba marup mapang kaya ma unagani sel makhong pangani wanomba sakri thangani adubo maidadi mai pakani hom hongdong jin khara laigani suba nomba karbar tawba kanafam khang khangdaba matamni lemori batang amadagi na tang mari fawagi manungsida imung manung chengkat sagatgani pungi sei tawba kanagani mari mata singa pala samin takmin phagjaba matamni aduga haksangi oinadi kokhra nuwaroi mahigi oinadi ningbe tung tung daba matamni aduga pakale sabi singi oinadi nuksi tharum tawnaduna mari tawnaduna laigani dhanu rasi polgi oina ahan matangki tang kunipan dagi na tang kuntra pawbagi manungsida mina sel khara thawrugani sa sangi mari khara sokani pamdaba marupka wari tawduna matam manghanba matam oigani pam hongani wanomba su sakri thangani sayol si ahan matangkaksi dhanugi khatang phaba wali adubu ani suba tangkaksida kari lege haidu mukhaminasi ani suba tangkakki tang amadagi na mari pawbagi manungsida lamna khara chatkani marupna yengnaba oigani sel makhong pangani sel yamna chatkani aduna haksangi oinadi khwang khara nuwaidaba matam chu oigani mahiroi singi oinadi mahida ningni tung tungdaba matamni aduga pakang lesabi singi oinadi saunaramba pau phaunaramdaba kya pau phaungnaba ngamjaba matamni makar asi polgi oina ahan matangkaki tang kunipan dagi na tang kuntra pawagi manungsida mingona lekiba sel pangani wanomba mai pakani fam hongani lemhori batang amadagi na tang mari pawagi manungsida lamtu koiba chatpa pangani sel yamna chatkani pochei lepseli karbar tawba saukatli aduga aksangi oinadi toina akaiba leiroi bahiroi singi oina mahida fajana chathajaba ngamjaba matamni aduga pakang lesabi singi oinadi nungsi panthung yogani
ꯃꯊꯪꯗ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯀꯤ ꯇꯥꯡ 19ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 30 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜꯗ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯎꯅꯒꯅꯤ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ. ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯃꯔꯨꯞꯀꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ. ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯒꯅꯤ. ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 1ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 3 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ. ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ. ꯋꯥꯆꯠ ꯋꯥꯅꯣꯝ ꯇꯧꯕꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯡꯒꯅꯤ. ꯐꯝꯁꯨ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯅꯤ. ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯩꯗ ꯏꯇꯟ ꯇꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯨꯛꯅꯒꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤꯟꯅ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯖꯒꯦ. ꯃꯤꯟꯅ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯀꯤ ꯇꯥꯡ 19ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 30 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯐꯪꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯁꯦꯜ ꯇꯣꯡꯒꯅꯤ. ꯐꯝ ꯀꯥꯒꯅꯤ. ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯒꯅꯤ. ꯂꯝ ꯇꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯪꯒꯅꯤ. ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 1ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 3 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯄꯨꯡ ꯏꯁꯩ ꯇꯧꯕ ꯂꯤꯂꯥ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯐꯪꯒꯅꯤ. ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ. ꯂꯝ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ. ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯈꯔ ꯆꯤꯛꯀꯅꯤ. ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗ ꯆꯠꯊꯖꯕ ꯉꯝꯖꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯒꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯒꯦ. ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯗꯨꯔꯒꯥ ꯄꯨꯖꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯌꯥꯏꯐ ꯄꯤꯖꯔꯤ. ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯨꯡꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯨꯔꯒꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯒꯦ. ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ.